Reit ta. Hello pawb, what is happening? Siwt mae pethau? Croeso nôl I PopT. Mae'n hyfryd I weld chi nôl, boys. Sut mae pethau mynd? Chi gyd yn iawn? Nawr, yn y fideo heddi, fyddai'n neud challenge unwaith to I chi, guys. Nawr, fi wedi gweld llwyth o pobl yn trio neud y challenge yma ar y we trwy'r amser. Tra'n wylio, ni'n meddwl, fydd hwnna'n good laugh ar PopT. Fi wedi ddewis cwbl o fy hoff practical challenges I trio allan heb defnyddio fy dwylo. So, be fi eisiau chi guys wneud right nawr yw I tanysgrifio I PopT, rhoi thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch am y notifications. Come on guys, like, please, let's go. Challenge 1. Your stomach with your hands behind your back. Dwylo trwy'r cefn. And then you're going to try to get up without going to the side or going on your back. Ar eich cefn. So looks like a broken starfish. So, dyna'r her amser I fi cael go. Right there. So, fi ar y wide shot nawr. Dyma fy ystafell fi. Gorwedd lawr. Ar y llawr. Breichau. Trwy'r cefn. A ni gofyn sefyll lan. Heb mynd ar yr ochr. Na'ch cefn. Help me stack. Oh, mae'r cap yn angen hoover. Serious now. 3, 2, 1, let's go. Oh, defnyddio'r pen. Yes! I did it! Fi stuck fel hyn nawr. Come on! Yes! Come on! Oh! Right, so, her rhif 2 and y no hands challenge yw trio roi eich jeans mlaen heb defnyddio eich dwylo. Sydd yn swnio bron yn amhosib. Let's give it a go, is it, boys? I chi. Right, okay, pam yn gallu gweld fi? Fantastic. Fi am attempto yn neud nhw, so wish me luck, boys. 3, 2, 1, go. Okay, so. Oh, yeah. Come on. Oh, yeah. Here we go. Come on. That's fi di stretcho. Oh, paid o ripo. Oh, na. Yay! Nes I cheat o'r diwedd ond ni. Yes! Yes! Get in! Oedd hwnna'n tricky boys, fod o'n gyda chi, ond... Dyn nhw ddim yn galw fi... Dyn nhw ddim yn galw fi'n Jerry Jeans am ddim reswm. Ac y her dwi'n edrych mlaen at fwyaf yw the no hands eating challenge. Packet of non-branded crisps. Dwi'n gyda agor nhw a wedyn trio beth nhw. Neu dwi'n lo. 1, 2, 3, go. So hwnna'n mynd i gweithio fe. A fe. Dwi'n trio bysto fe. Yes! Glwc, edrych, crisps. Sa'n gallu bydd o'r un am hwnna'n cheddar. Top off. Munud 8 eiliad. O, mae'n neis i fyd. Nice. Dyna un gydaf, yn ail. Yw'r banana. Reit beth. Ni fel moustache. So heb dwylo, fi am trio agor y banana yma a bwyta fe. 1, 2, 3, go. Go on. Yes. Just yn bwyta skin.
Yn gwrdd fe? Dan hwnna. Yes! Dyna ni, guys! Fi wedi smasho hi! I fi, yr un mwyaf anodd oedd trio rhoi y jeans mlaen, neu'r trwser mlaen, heb. Dwylo chi, oedd yna lot o jiglo a siglo, oedd y tipyn bach fel y samba. Dyna ni, os hoffech chi'r fideo yna, cofiwch chi Tanysgrifio i PopT, rhoi thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r gloch notification, a licech chi trio rhywbeth fel hyn allan yn eich tŷ chi, gadw wedi fi lawr yn y sylwadau, dweud wrtha i be chi wedi trio wneud heb dwylo. Felly, na gyd sydd ar ôl i'w gweud, yw diolch yn fawr am wylio, na welch chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, Jedi Jeans, neu Corduroy, signing out.